Oras madidamang do tay ng Sonia ka dongan niba sudut na poso. Partikinon Roma musik ausong na manusoy akka rohani akka dongan talingon wadat si habata putay. Partikinon pinatorang majo taringot na marujuk na marsuha tiapang molo diguari marsuha tiapang tentu si panguli mengalap buru ni tulang pamupusna manang si buru muli marhamulian tu si anak ni neboruna. Jadi asa dapat tita amang inang wasa gabe diguari marsuha tiapang parjolo majo asa taguhal taringot suhat-suhat ni namasa di sihabata kota manang sungut gedo takaran ni namasa di hitahala batak molo ukuran manang takaran namasa di halak batak songon standar ni ukuran di halak batak ima na diguarina sulup. Jadi bolo didok sulup dibayan akka natutba manang karaja huta imasian bulu ido terus songon hata ni upama tinalik bulu duri sajokal 2 jari. Jadi siap bulu dari bahan sajokal dungi 2 jari musik tebana ima tiboni sulup tarsongon ido siap bulu do anggo suhat-suhat ni akala batak jala di guari mei sulup. Jadi bolo songon takarat di halak batak songon manuhat eme jagul hasang nalaho maben songon nakabuni manang di martiga-tiga dionang sia suluk do di bayan nauzui di dok akanda tua-tua dang gabe di hasomal kalak batak songon nomor 33 dionang ima sian hatian manang gupi manang dasing imana iguaran na hata malaina kilo. Jadi anggo suhat-suhat ni halak batak na paling standar sulup. Jadi molo sulup adong do dituruni sulup songo suhat-suhat ni siapa takoni iman na iguaran na bale molo sabale saparopa sulup. Jadi bolu sa sulup opak bale ma tarsongon ima ukuran ni bolu siap bulu. Jadi suhat-suhat na balga songon takaran na lau martiga-tiga di halak batak manang watak kabuni ima na diguaran na jual dohot apang atau ngamang inang ahado harwa ibari jual doho apang. Jadi bolo diguari jual imana hidup na katang tara jual molo jual isina molo disuhat sarana eme manang jagul manang hasang isinyon takaranyon 12 suluk mak amang 12 suluk jala molo diguari apang 24 suluk molo apang do jual sarupa do pemangna sian otang do di letek manang di bau di banaka na tua sian otang dotong di letek di pature alai nang pesaru parumangna
yang go suhat-suhat ni isina marsi gudang itu tarsongon sol tu bale nang songoni di suhat-suhat ni songon bulat ni hauma bolo di halak patak na vidi do akan tua tang ditadda nasa bidang ma bolo ninna tang ditadda hata rape penga meter jadi suhat-suhat na didok saduba saparmasan sa suhi tarsongoni do bulat ni bol hauma bolo ido saparmasa satangga jadi boleh iguari sa sadupa suhat-suhat nyon dubimon sada 1,5 meter atar sada 1,5 meter mo bolo binas suhat-suhat na sarana jari tongon jari tonga pasien tu jari tonga pakat pirang bolo nirentangkan putih ima sadupa bolo nirentangkan putih jari tongon mana tu tu jari si jaguaon ima sir purono direntangkan jadi bolo ta rentakko tangata ta bentakon tudus dos sarupa don songon suhat ni tibutta bolo binai putih gabi sarupa do nirentakon si majalon manang tanganon tu tibutta bolo binai putih siat pat tu si majung gabi sarupa do tarsongon ido nai guaranna sadupa jadi bolo saparmasa satangga bolo ido sasuhi bolo di masa nungaingon lebih kurang imana sekitar 2.400 meter manang saparopat hektar songon ido bolo sasuhi alana bolo songon di bona pasugit di hutan bang asal di buat bangso Batak sian bona ni pinasa tangga-tangga dodang pola songon songon na di panopangan manang di timur bulak-bulak hauma jadi adong do song pangulan ni bangso Batak adong do imane na ido na jumatur adong do saga nagabi paremia jadi tu sido anggo ka songon nagabi ukuran manang suka-suka ni halak Batak bolo ukuran dupa parmasan dohot suhi bolo manuhat kabuni manang martiga-tiga dionan bale solu jual apang nang pesarupa jual tu apang romangna alai anggo gudang ni isina maribar bolo jual 12 sulu bolo apang 28 sulu tudos daya manginang bolo didok tarsongon na masa nungai bolo do didok liter tuba bolo saliter obat takar satuba onom takar alai na onom takar ope bolo do gabi diguari aka hami sudut no posoon liter inna hape tuba do imana marsi gudang itu tarsongon ini dijuali jadi bolo adong pehatani upasan amat dok apang do jual sul depan watan mana kudia pehamu mangat mijur saitu sima dapotan akapas samotan jadi secara umum di apang do jual sarupa alai anggo balgana maribar jadi sian hatapan dohanon tabual ma puasa tidok gabi marsuat tiapang bolo si panguli mangalap purni tularna jadi astuan ni hatapan dohani yang manginang nomor 8 me sian hatani pudani akan dua-dua nama dok dakka do rupang amak do rere ama do tulang anak do bere atong di nadioli berena buruna sarupa nama tuhuna sarupa nama papahenan dioli pe buruna tudus songon anak na tuh tanggung jawab na di namanu dineng markot ripe anak doho buruna jadi apang dilian
para anak song suha ni juhu nah apang may nang patupon siyan suha ni apang manang deke na tasong nido bolo dilian hala para anak umpamana songon upe manang upa tu natoras ni si burumuli bolo tung hurang pe dipapehenan ni buruna ibotona ima pihak para anak buido urupan ni tulangna alanido polo nama mengalak burin tulang si panguli songo anak buah baju dang diulahon ima ulahon mengalak bona ucuk manang ulau patio mata mual dan pola permisi be nalau manguli alana buruna do langsung nagabe diuli si panguli jadi tusido hatapan dohan apang bolos apang dilepa para anak songon upen na toras ni si buru muli doha katutuduan na nang songonya ka suisa pangnopak tonga apang patupon na alana sian hatapat dohani dakka dodupang amat dorere amat do tulang atong dipangulihon tulang no bere naon tong narak pangulihud do para do perburu narak sarupa do dus do tuhu na ditanggung jawabi rak mengabarai do para anak do perburu di nomor hotripe anak nak do buruda tersongoni di jala poin kedua musek asa tentakas puasa di kuari gebe marsuat apa ala naman duti do si panguli mangalak burun tulang pamupusna molo para nakon bunga pamuruan na bunga hia di pasaton ada nagu maradopok ula-ulana ima tulang si panguli jadi alan ngahya di pasah ada naguki tentu bolo pe nagabe jual di patupa parburu nagabe ma pasah dekena nunga dua hari jual ma suhat na berarti bolo dua hari jual seapang jadi saya suhati nak kita kasih dari damang nang molo seapang dua jual 24 solo HP saya jual 12 solo jadi juali gatang tara jual ido asal kebe di guare mangnang marsuhat tiapa jadi bolo na marsuhat tiap pangon molo ditiki nomor putus saut para anak parburu dangadong pe sirang-rangan na sinamot alai bolo tumpe adong di pasar para anak tu parburu sopan nama na di luar songon upani nagabi pangitubu na natoras ni si buru muli dohon ama persinuan na jadi di hatapat doha piadong dohatan ina dua maddo molo hariara ponana hariara do inang dakana hariara do inang pating hariara do inang bulungna tidang gabi ma na tua-tuana gabi ma yang anak konna gabi ma kana marhangi gabi manang buruda jadi di partudusun tasongon hau hariara hau na bulun ido saido marurak tuturu mardaka tulapung tusiamun tuhapirang mamo parhawi jala marbulung maranak marburu marpahop tarsong ido disakapi rohani halak batak jala buido di partudus sosongon hau nabudun jadi sian hatorangan ini dari ado sasitongna asa gabi diwari marsuhat diapang jadi nang sarupa apang do di bain bolo di baik paranak sa apang pen parbur sa apang jadi masai belgado anggo ulau na marsuhat diapang alani silas ni rohai belga dang taringot loro digokot sa mada dia kapapahena do dia kata
pangiang ima naung marsudut-sudut silas ni roha marudut musek silas ni roha ditikina parjolo di pahuta burun di pahuta hula-hulai na toras ni si burun nunga marlas ni roha menduti musek iana koni pamurun ima berene mangalap buru di papuri masailas dorokani parpuru jadi dangadong hata di mangajana gabi song di patuk sadia sinamukna tangbui song ni bolo na marsua dia urusan ni namariboto name sadia ma sobbani humna sadia ma upa na laho si pasahatun ni paranak parpuru i tampola botonnya ka umumi alanido bolo tiki marhata sinamut bolo mar setawi dang marhata sinamut bolo marpudus saut manang marhata situ tungum ma bolo na takas bolo didok marsuha diapa marhata situ tungon dodang marhata sinamut marhata situ tungon jala na marpudus saut alana dina marujuk rap pato pahun na mosok do paranak do parpuru ido na diguarna marhata situ tungon jadi bolo marsuha diapang bolo songon ulaun ujuk na biasa bolo di ulaun marhata sinam marpudus saut arung do ibar saut bolo malla bolo so mangalap purun tulang bolo ditikina pasahat sinamut patujulun sinamut ni si buru-buli ditikki marhata sinamut dibain pinggan dibain boras dibain ringgiti menga sinamuti song patujuluna dibain pengawal la kiri kanan songon getin serdaduna jadi disuruh pemurun manarun tu parpuru jadi oleh saya dosong jadi bolo marsuhat tiapang dibain do apangi di tonga dibain do apangi di tonga dungi buaton nama pinggan pasu di atas pingganon arung ma harus pipir ima poras ini sipir jala di bagas pingganon arung do naporat tiar ima sot baju bumi mardongan naporat tiar dibain paranak lau pasahaton lau mengisi apang jala tu saja pe dibain no tang pola bilangan saja ma bilangan nyota i holan naporat tiar na do holan sot baju bumi bolo tung sadia pe di pasar para naki tu perburui urusan ni karena mariboto di amamuna jadi sarana bolo cara makatai bolo marhata sinamuk marpudus saut dengah ya pinain songon simulasi na jadi artikeno pe pinain mejo tarsong dido tri manang simulasi katai di ulaun marsua diapa jadi bodonung marsitari paran aka subanium pasatun di paranak main ju nomor saudara tudu si pangano pasatun 40 na musek dek son palas rohani pangurun jala bolo di marhata sinamut bolo tikin marhata sinam marpudus saut bolo parburu pasat teke hola lepak mangat do jadi bolo on ala dang hulik kuling nahona lakop pe dang ibulu nahona suat pe dang nama kepartuturan na baru pinasida totu nunga diupa pamurona ibotona do burune diupa bahot do deke bolo marhata situ mar pudus saut imana marsuhat dia ima adong do perbedaan so. Jadi bolo dung sipul dia ka pakatayum berbagi jabar dohot aka di patota sudia ka parku dulu nih di pihak paranak do di pihak parpuru jadi makatai ma para parhata padihata ni parpuru do paranak personama isarana simulasi na nalahon katahon asal tarida ibarna binaido simulasi jadi bolo dapat julu
di bado songon manise maradus dung manise dung maradus ala yang gona patol hasson stakas ni panggabi pakorasani dan pardehatani paranak alai langsung do natoras ni si banguli ima pangitubu ni si banguli jadi tersono mak tak pardalani nama katai bolo marsuha tiap pang diru makatai mahita tutu amang boru dan ni parhatani parburu mak gabi raja nami gabi hula-hula nami dan ni parhatani para anak mah musek siap peribahan asa tamado hita tutu maduk mau liate tu mata dewata nomor las di partikianon nomor las roha hita di nomor pung hita di bagas nomor rapang nomor jual nomor sana jalan unga tutu be hita marsi padu panamang buru hudul di lagi anak tiar asa tiar matu tu panggabian tiar manang parhorasan itu pagi amat tade bata tu hita saluhu na pemudi partikian ima aka namar holong roha doho aka namar udah buru asa bakona doi amang buru jolo di nang ma asa di gunung jolo di pangan mai atau asa di sukul di naman kumahamin amang buru di haro muna di bagasan partikian asa dia ma lak na dia ma onok na dia ma hatana jala dia ma nadidot na siduk buti mahami amang buru mau lihat ma di hamu hula-hula nami tulang na basah di naman kuma hamu hula-hula nami di bagasan partikian tu hami pergel dengan pangurung asa parjulu ma tutu dohonon mau lihat tutu hatta parting pasai ala tentong do di pasu-pasu tu hatta hita kan mar hula-hula baru ipas do hami pamur munaro sitongan di bagas nami jalan ipas do hamu salu aka hula-hula nami tidak kotami di partikianan raja nami song sobanihum nami dalam nami nalawasan apokam kita tu pahami nakin ima dan alas dohot nomor saudara dohot aik si tio songon napalas rohamuna ima nau tapar saulihon raja nami asa dohono maraja nami dihatani si panganon napi nasab nami di bagasa partikianon asa si titima si hopago nang ulang pangarana molo tu soni beraja nami si panganon na bui terpatu pahami sai amat tade bata mayat tong namang gohi pas-pas na inani perhatani para asa ido tutu raja ni ulah-ulah ido katani na tua asa sisi do tutu mula dium sukudu mula ni hata di daman mahamu raja ni ulah-ulah nami di haroro nami pamurung na parkelengan muna di bagasa partikian asa dia malak na dia ono na di hatana jala dia na didok raja nami di haroro nami stikion si gabi jala si horas do siduk putih mahami raja ni ulah-ulah tulang na basah na padehatan para jadi dungi Roma padehatan ni perburu pesek mangdudi songon pakatayan mau lihat mangburu si gabi do hape jala si horas do hape di parpung mata nang songoni di situ si tangan na pinasa una naung taparso tong mangburu dilas ni rohanami sayang dia matu tu martinangi mata debata dohono mai song hatanina tua asa tua tong ginama dayota suatu tua simna mayat tong song sira asa ibur magurang mah tutu akan amek gabi ma akan nataula sinur manang pinahan jokas aka hita naung aka namadu
nama dua oras matu tua kepar dalam ngomong ma nang aka par tiga tujulan nergon atau ngamang boru songoni ma tideke nang pinasa nami tuhamuna asmaru hamuna amang boru dihatan idekei dohor masong hatan ina dua asa sititi masuk pagulang-ulang pangarau molo tung songoni pe amang boru dihamua kapara burung nami sadu na bui tartatu pahami deke saur deke simudur-udur sai amat tali batamai atau namanggoy pasu-pasu sope mang boru asa namar para kasih mahami hula-hula muna di hatapan gabi para orasan hidup kata nina tua-tua asa maraku be nauli mardonga do dari kan syaku mayat langsung nahudur siudur mayat langsung narodalan asa takas de itu jabu suhat takas de nang jauh jabu bona dinang takasi tanang maduma amang boru ada itu makasar de nagabi jalan nomor di hatapan gabian parhorasadi amang boru tung takas mahmung barbuah-buah indonesia suhut berburu mah padehata de nama kata jadi meralus musik padehata nih para anak mau lihat mak raja nami tulang nabasah raja ni ulah tinang pinasahat munanakin tutu deke saur deke si mudur-udur tuhami buru muna anggap matutu marti dangi mata debata tujulan harion ditanya munai raja nami saya mudur-udur ma aka pinapartami tujulan neron mudur-udur ma takut nami aka siapa pagana lompak asa dohono maraja nami di hatani deke nabi nasahat na Tuhan di partikian asa bagot nomor hal to ma nania kata di robian oras mahami parkeling muna raja nami nama atoli tugabi nama dihamu hula-hula nami nah patu pahal asope mang tutu raja nami raja ni hula-hula samaradus mahami stakas di panggabi parhorasan asa maraku de tutu dauli mardongat do na dengan syakup mayat tong song naudur siudur may song namardala takas de tutu jo purwa takas de jo kola tinang takas ita tutu nang maduma kala itu makasar de nagari jalan mamora raja nami di hatapan kabian parhorasani raja nami tung takas mahami marbuah-buah jadi raja nami asa tung odol di hatan takas panggabian parhorasani asa akan buru nami belum markang buru parhata itu pangit tubuh ni cara si panguli asa akan buru nami ma nalaho patol hason nagopang di pusu-pusu na nasolok di rohana jala gopang di pusu-pusu jadi ope diho akan buru nang diho dah hatahom ma sita kasih panggabian parhorasin hatahom ma song dia mana solot di rohani nagopang di pusu-pusu ni turajani ulah-ulah tak song lima hatapat dohan siya nawang ki inon di padehatan ni parana ma tu natoras di sipang jadi bolo na maradus pangitu ni sipanguli do ina pangitu dang persimpangan dang natoras na bawa natoras na omakna jadi sonon mahata padohan ni pangitu ni sipanguli dihamu salut nahorong ni hula-hulatku nahu parsang api taklumui may diho ito dihamu ito nang songi daku tiaroro nami di partikian no tutu disukukan muna takas may pabuawku ahamay nasolot di rohaku jala ahamay na kupang di pusu-pusuku dihamu ipotokku doto ida dotamu ida di partikianon dituduh rohaku ma anggiki maiki burumi nalaho manguduti pugasu tuari akan namani nunga dituduh beremi itu nunga dituduh beremi ida asa gabi
angkiki memi burumi nagabi parsod bolon na tujulan yaran alani ito nang songan ni hamsa na horong ulah da kada tulang di partikin pasahat Panginoon kon ditudoro hakku nengain angkiku seto mani bagas monon imasian kunon na bagwara nagabi mangduti ugasu tujulan yaran molo marudung mudo awadon bolo dung sor matu awadon adong ma nagabi sada ina pangkatiku ina di keluarga nami ima angkiki ido ito dohot dia muedah jadi di hoedah posroham yanggo songon si palas roham ima naung songon upam pangitu dohot di naung ipagudang kuda ko angkiki meki nasali dengan magudang pitor utugu tujulukku tapi ama punai idah alani patopoku ma si palas roham songon upam pangatugu do na pagudang kudakon angkiki ola pagudang kudakon doho angko dapurna gabi aumai jadi benokku do sobanihu tuhamu ito do tuamu ida nak songon isadu dihan waka ulah-ulahku alana kutudu angkiki meki nagabi parsudu bulon di yanak koku ima bere tarsongon ima ito dohot dihamu ida langsung ni hamu sadu orang ni budak-budakku dipanggil aku asa gabi hokamu ma ito dohot tamu ida ima hatapat doang natoras ni si banguli tui potona dohot tu edana ima si tubuh si calon uru muli jadi belum songoni maradus ma musek natoras ni si buru muli ama alusna tentu kebihonan na do pangituan ni pamuron nai alana sebelumna nunga adong behu sepusik na sida pasti nang dituduh rohana angkinai manang tulang naon do dituduh berena gabe asa gabe ripeni buruna tang donon asa gabe helana ta tang bolo tu berena dakya gabe marhela bolo tulang ta bolo tulang dakya gabe marsibatu hita tu tulang dakya hita gabe marhela tu beretta bolo diuli beretta porutta tang patut taduk siya korbo tang gabe upato nakatu talutuk gabe siga gadu suanon partuturan na baru gabe mago aka partuturan nang piduk kanang lidik kanang sal olan alani ro uhum na baru gabe siga ada do uhum maka na pinukan yung putih langsung ni jadi ido di hataman jadi oleh atema idah non ina toras ni pangitubu ni si calon buru muli oleh atema idah dinang itu doang kimi mem partiken nalau gabi mangduti bugas musik to kami pegabi honon nami doi ai anak mi berki anakku doi jala berekku doi olo tung dus rohani ya kota dus rohani anggimi dus rohani berki nalahu mar do saripe tuare namani uli jala tinggamma rahaku alai kota kasdo benomu asal asrohani hamet tahulah-ulam tujulan yaran magudang anggimi holat magbuat tedoho ini non nama song na erke ma pakata yun jadi marais bang sa toras ni si panguli posroham ida posroham itu alay arong bahatan ina tuwa na matok ko tilur lapyek do namar yan ako wala pasahape so bani hupu tuhamu nasesakum ipe po ido botok ko dohonon nama asa dengan atau potama udah
tabuhur ninon nama ninon ni parat natoras ni si panguli. Jadi yudutan ni perhatan parpuru mana. Jadi songonima dihamu salu na dihita salu na akan nomor hanggi nomor domatu di bagasan paktikian. Perlu bimba dihamu salu na horong di ulah-ulah nami dong sahutan nami. Ulah-ulah nami tulang nami bona nyari nami tulang manyu nami tulang ruru nami nang sone kaburu nami pariban nami. Nungarat mata kasih dan mapiki. Dinaung dituduh iboto nami do. Dituduh lain nami do. Buru nami setongan di bagason ima buru nami siado nagabe pasod bulun ni yanak konna ima pasod bulun ni beredami alani tidus ni roha nami tidus ni rohata asata buhul maari jala tinggamma tapa uli aka ruhu diada siapa takotai tasongonima dipartikan inon nama dungi rang-rangan nama aka ruhu-ruhu ni ada nalau si ulau na parjuluma inon nama apangi di tonga-tonga imana marisi di bagasan pangi benon na pinggan marisi napura tiar do haru bibir dohot riki situ suara ima sombani hukna atana jadi dangadong belum marsuat dia tang adong marsi tawar marsi igilen di bilangan ni upe tang alana dang hatape sinam kata nabi sinam di si alana namar suat tiap sarupa do tuh ni para anak do perburu di papehenan badu pukeling naon di nama kepersaripe jala bolo di pasah pe ada naku tang hata pausi yang betong dohonon di perburu bolo ada pe di batu mangurubi sompat saya nak urus nasora buruk anggo bausiang nungah ya di pasatiki di natoras ni si panguli na ujui jadi olan ulus sora buruk nama si pasahaton na tu berete ima songon nama nabai pajayan na pinatupan ilena do iboto na ima pangurut na tasong ima jadi ruhu ni ada na masa bolo marswat dia pangmanginang tangarong pe na diguari panat deyo puasa tekas don nakin ni hatahon polo na mga lapurin tulang si panguli tak kuling-kuling na lakop pe dan bulu na na suat pe nunga parkelengon na nunga marsitadak ya pe nasida sulit ditadap si panguli ditadap na toras ni si panguli nang soni hangkan si panguli di pasat ujuk di kinator si panguli nunga be marsidag da sudino jadi aha nama patupaon na adong dotong si patupaon na jala dang bui harus inamot dang diigil dang marsi igilan urusan yang marboto pasaton nama akasi palas ni roha ni pihak parpuru sudah jadi di si palas rohaon imana iguaran na piso-pisona sopa-sopana piso-piso do gua reto asa pasa bulus di horong ni kasu ya pangnopat ni para anak sisa pangnopat ni perpuru tu para anak jadi dung dilihat aka si palas rohana jadi alat takas sudah ditanda boleh kurang si kope si palas rohai dan bersih bila boleh kurang napi nasa ni para anak itu perburu dede pun ni perburu itu hajutna nalaho pasti kopon si palas rohani akan situ nator dalian natulu do akan sial si Allah di horong na jadi ni ada tidang pada deyo pedi dokter jadi bolosongon aka parsuyen tetap doi merdalat pada deyo na katupungan alana i sesuai tu anggaran dasar di luar intern ni nama ripoto deh di luar intern na deh dohot songon di luar sirapi manis bol sirapi manis adong do di patupa ala dan di patuk toh gugu mangahut nama anggo para anak perburu bola dong si penon bola kurang pe oleh di
pasape bolo orang sikop pas kok ni parburu me alan sarupa do nakil tuh nah sarupa na mga paray do buhama asa marlas ni roas di dalian na tulo ni parburuan do akasihan siya nang song idalian na tulo tangarong hata na marsigilan jadi nang song ni dia ka songon bilangan nyulus jadi bolo diujuk itu par minimal ikonadong do tuluan jadi bolo ope bolo tung dihatahon parburu pe tak pola igilon di parang pe na sonin ta di boto parburu do sadia aka namrang kilay na pamurong me piga mo namrang piga anak na piga buruda piga katuduan na diatu sidoy jadi bolo orang sikop pe adong do na pasikop ni dimana di na ulus-ulus tino sadari jadi bilangan di ulus-ulus tino sadari pe tang patokon ni para anak pe satu kan ayah lagi personon di masa ulang ngain gabe satu ngani paket menang satu ngani persagoman ni pada dayo ni tang songon ni pe lomona nami buah masalah sorohan ni pamburon na pergendengon ta aku tono ni parburu dotongi imana iluaran na ulus-ulus tino sadari na sugui di pasikop sian ulus na martohonan di ulon cuki imam mulai sian ulus pasangot ulus sela dan ulus sela petang kuara ulus tu buruna ulus kendeng imatong ulus ai anggo paropan perenaun seorang penunga di pasatu lang dan ulus sela be pala di kuara ali tudus mesong ulus sela ulus nagajang nama di kuara ulus nagajang tang ulus hela be kuarana tang marhelay tang gabi parhelaw na perena tang gabi pukon na partuturan jadi tarsong lima ruhu na nung say ulo-ulo nung si pulo-pulo di ulahon di ulo podong sa hutan jadi bulo na masa dengay ulo sadari inna bulo ulo sadari tutup pagla une do manikertangka jadi bulo terkhusus di ulau dujuk nomor suat ya Holland para anak do naro madapoton hutani ula-ula anak mangibati anggo pa ula une tekat do alana filosofi ni na pa ula une ima nang dengan ulau ni nang une yana konna do ahana jadi tangarong besi patureo dungatung une bolo tang nama do bolo so une sirang tangi tang tusias dan ni paula une ai puido jol makatai na dua bolo orang si bawa pun asa dibuan ditabari jo asa dibojo aka tunamalo meng na bol tungai tu medis asa yubati jo tersongido apalagi nang ngai na kristen pe nang tu si asarap maboto jadi bolo une suci ala sakral lo pernikahan dia ala batak ido asdan na paula une jadi nang une do si panguli une si buru muli une parumah tangga na patukon ni parana ma paulo une bolong sai marulo mucho ji bolo na mariboto somalla tampola gabi laus di sadar iben na ulo sadar paulo une alai boi do musek bolo no musipul ulo mucho kibeng na piga-piga rinai kolau di pamburuan ni maparana manopo bagas di bulan-bulana lahu paulo une warna anggo ikon hot jadi bolo ulang tikir tanggarang bu ya jadi bolo daudo isarana aranaki tu perburui jarak tempuh ni akang tanah puido dohonon na di bagas sadari itong ido asbani ulah sadari ulah honon na paula une dohonon na di situ anggo ho do tetap alenggo jonok do dang las benon na lagi na mariboto langsung kota kaspe musek lao mulat pamuruni lamar sobat tu lula bolo manikir tangga dangadong si patu paun ni parpuru aidang tikiron na be dunga posorohana di rumah tangga ni yana konna bolo nung rom la une puasa posorohana haru ibotona dinggado di ben laina imana torsi pangudi lama buruna adong duna buruna na laho dongan na sadalan na laho dongan na martukar pikiran jalan itu rohana di na angkinai gabe parsuduk bulun yana konna
sido atapat dohani. Jadi kadang ulaun maniker tangga, maniker rumah tangga. Pos dorohani parburu na denggadoi benon na mol so denggan pangalahon ni naporas ni panguli tentu pangitu si panguli tentu tang setujuan ni ama parsinuan si pangulion pangiduan ni parsudu buluh na ima naporas ni si panguli pangitu si panguli manututi ala nauli denggaddo dia kapanilung marang pagula-ulan ng udang do akka roha palilong di hilala na oras ni si Pangulion asa gabi suyan ako na manututi asa burung tulang na diuli musik ala nido. Jadi yang gue kertang kadang dong. Tarsong ni mamang inang ruhuk-ruhuk ni adat bolo na marsuhat tiapang. Jadi marsuhat tiapang sarupa apang siana sarupa apang siana nungga dua dijual di patar dua na manututi do na julu nungga ya harus jual di taruhan ima ahli sini jual arwah tekke ahi sini apa juhud ido asal di guari mata di daun ditaruh jual ditaruh perburu dekena ditaruhon perburu buruna di pauta buruna asa di hutan di paranak do nalaho jalonna ada naku di hutan di paranak do pasaton di paranak ada naku hula-hulana ido ditaruh jual tong ni guari. Jadi bolo terkhusus mata di ulau bolo di wari nomor suada pang tang sei pola hatan nunga pasti dusurhana to nunga dusurhana taringut aka songot dia bilangan ni aka upe songot dia ka tangangan nama bulun nama di sini aka mata di ulau pangtuti musik tanggal 3 hari jalaria di dia inganan atar bolo songo di Parserano di Kidung aka di hotel do di Wisma nama di Tatupa ngajarang songo di alama bolo songo di huta takas bila pola persetusan di julu di bagas na do patupauna. Jadi tersongo ni mamang inang bolo tarimot turuh ni namarsua diapang jala ima lapatan na asa gabe di guari marsua diapang asa kasta boto bolo sa apang dua jual sa apang 24 soduk bolo sa jual 12 soduk jadi sarupa deh liter tuba ina liter saya dok cuma liter HP tuba do HP asing do bolo sa liter takar isaran boleh bet boras contohnya bolo tuba onom takar sada 1,5 kilo sakilo tersongan ini jadi songonido di hatapan Tuhan ni songoni suluk tu balik jadi holan bolo suluk standar na balai pe odo suluk odo ni na jorma jadi namolo di gebe ala sarupa mudillah gebe saya rap sarupa dia tong do apang jual di HP dang bolo jual ido nai warna gatang tor tara jual bolo disuat isarana bolo poras manang eme bolo sajual isi ni takaranna atar bolo masan ngaing bolo didok kaling tulu paropat kaling mak tulu parapat kaling bolo song eme sekitar 2 kilo ima sajual jalana bolo sakaling 10 kilo 10 kilo tasong nido bolo eme jadi bolo sa apang dua jual berarti itu paropat kaling saya ada satu kaling persong ini lebih kurang song nido bagian ni suha ni halak batak jadi dang hatian dang gubi manang dasing nagabi suha tiap di hita halak batak na paling standar ima suluk ido asa dong hatapan tuani sidako suluk donaro asing dulu asing sihapur asing dua asing suluk nak nina bortung marasing asing pesulupi belgana ala raja huta de mabet suluk holan beda-beda sautik pe tentu raja hutan ni sianon diado diingot ke ado raso macai mana song noto suluk di hutan nabian ina jadi bolso pola pas dapo na belgani bului ruas na nasai
beda-beda uti dalai buama bolo di halak patak agak-agak do tarsong lima manginang na kui pinatolhas di baga seperti kenon asa dapat tita ado artina nomor suat dia pang leunang dupa manginang asa subscribe kamu jar komentar yang mundo like kamu dengan video sabui musik kita tahu duti marsya jara-jaran marhiti aka video na asing di bagasan YouTube. Mau lihat ma di damang dot denang lebih kurang atau orang ki di orang malu sadingkat kamu nedua niba nalahu manduturi hamu sudut nopo mau lihat ma dia mau oras madita